Буьрса-лом варшашкахь цо куьйга эшадарх, тӀесдарах стигалара лоций. Хьерчий аша цӀердехь зудчо кхералахь, хаалахь, и къонах лоций. Цуьнан дукха йолу стихаш йирзина иллешка, эшаршка. Корматаллица лор, кохмаллица кхоллараллин стаг ша хиларе терра, Сулаев Махьмадан карадора адамийн дегӀана, сина а паргӀато хуьлу дарба. Поэт, яздархо а волчу цуьнан 90 шо кхачарца иза дагалаца вовшахкхетчера цунах ала дуккха а диканиг ду. История Древней Греции, Рима, церан литература, Франция литература бохуш лелаш ву со. Оцу шерашкахь со хийцинчу верх цхьаъ ву иза, сан цуьнца цкъа шозза бен встреча хила яцахь. И гичи, со цхьа хӀара бакъволу, со как раз сан дагахь долу, оцо элира, иза бакъволу нохчийн интеллигент ву хӀара аьлла, хӀара цхьа ша и граф санна дӀахӀоттар цо. Вистхуьлуш цхьа кӀеда мерза алар. Я считаю, что это совесть чеченского народа. «Орга» журналан коьрта редактора Минкаилов Эльбруса таллам бан хьакъ лору Сулаев Махьмадан кхолларалла. ХӀора а яздархочун шен-шен меттан хатӀ, кеп ю. Иштта шен башхаллаш йолуш, ешархоша къобалвеш, дика яздархо хилла Сулаев Махьмад, боху цо. Шен цхьана заманахь язъян таро хилларг зама хийцаелча, дӀатесна ца юьтуш, юха а тоеш, кӀаргъеш болх бора цо. Иштта шен «Эскинохь» боху повестах роман, юха кхин керла вариант, кхин керла вариант йира цо, лаьмнашца дицдо «Горы молчат, но помнят». Яздархочун муьлхха а произведени, хуьлийла иза проза я стихаш, кӀорге маьӀна, шуьйра чулацам болуш ю, амма царах кхета хӀоранна а цхьа хан йогӀу. Цу хенахь со ца кхетара цунах, массо хӀуманах кхета хан тӀе ма кхочу вайн, массеран. Ненах лаьцна цо олуш долу дош, яздина долу стихотворенеш уьш чӀогӀа дика а хета суна. Тахана Сулаев Мохьмад воцуш ву, амма долуш ду цо шен хенахь дӀадийна баьӀарийн дитт. Иза а ю, яздархочо шен книгаш санна, тӀаьхьенашна, шена юкъара безаман уьйраш ца хадийта йитина цхьа билгало. И поверь, не всего лишаешься ты в час последний, когда умираешь, но всё ты в мире теряешь, если родину ты потерял. Муталаева Малика, Мовсаев Халид, Ахмадов Джамиль, «Керланаш».